Hey team, teacher aqui. Are you ready to take your English to the next level? Hoje vamos mergulhar deeper nessa jornada. Let's go! Deeper. Deeper. Deeper é o comparativo de deep e significa mais fundo ou mais profundo. Pode ser literal, como um buraco, ou figurado, como um sentimento. For cooking this special food, we need a deeper pot. For cooking this special food, we need a deeper pot. This lesson for Brazilians goes deeper into business conversation. This lesson for Brazilians goes deeper into business conversation. I need a deeper talk to clear my thoughts about our business. That's it. Deeper não é só sobre profundidade física. Use para emoções, deeper feelings, ou conhecimento, deeper analysis. Keep up the great work. Ask to like and subscribe, and I'll see you in our next lesson video.